นเดก็ยังมุใช้มุเหยียบซับสไครต์เทียเหยียบรูจื้อนอก็ที่จะตุซุปปอร์ตวิดีโอตอนเดนอยี่ชองนะนี่เราคูเราไว้เจ้าขนมกี้ไปนอนั่งขนมกี้กูชี้อ่ะเราก็เลี้ยนอ่ะก็เลี้ยนสีได้ชิลโตสีได้เราโตสีได้เราโตสีเสียอะไรนี่โตอย่างยี่กูชี้อ้อยก็เลี้ยนนอนเนี่ยกูชี้เจ้าเต่าอ่ะจะน้องเต่าอ่ะจะน้อยน้องเต่าอ่ะเราจะหอบแล้วจีก็มออยู่มอว่าจะมอจอยมอตาจอยนู้ก็มาอะไรนี่โตอย่างเดี๋ยวอย่างน้อยจะไปจุเดี๋ยวสีปิดท่าสีมาเป็นพระเจ้ามาเทียสีมาเป็นข้าวเหนียวน่าจะเชื่อข้าวเหนียวมาอย่าจุยันเตาช้านะยังก็วันเตาเลยจุยันอีกครั้งแค่น้อยก็มาสีดีออเดียเขาเจ้าซะนะข้าวเหนียวมาสีเตานะเทียสีขอเป็นคู่นะเทียก็ที่เดียวเนี่ยแต่ยูสีสนั่นเนี่ยสีจอพกป่องแล้วโตจอแต่แล้วโตจอป่องยันที่ชัวจือการในจอแต่นั่นจะกูเนี่ยสีจอแต่นั่นที่กูมั่วจะป่องจะไปจู้จอนั่นว่าจู้ของมั่วจะนั่นหมาว่านั่นจะนั่นจะต่อมาอยู่มั่วเช้าเนี่ยจะต่อน้องไม่ทุนเสียจะจืออย่าจืออย่าจอจะก็ที่อยู่ว่าที่อยู่จู่มอหนึ่งจากก่อที่เป๊ปหรือล็อปล้อหรือเจ๊ก็มามอเจ้านั่นอีหมอเทียหลายอย่างอีนู้หลายอย่างตอนเนี้ยวันรุ่นเขาก็มาตัวโตหลายอย่างทันนั่นเจ๊ถอยมอหนึ่งเจ้าแล้วหล่อเจ๊อยู่จู่โตเจ้าอีอ้อหรือก็จะได้นอนเชียร์นั่นที่จุดเทียนนั่นจู่มอตอนนั้นมอไม่ตุ้งเจ๊ตุ้งเจ๊ตุ้งเจ๊อ่ะเจนชูแต่ชอบจิตตาโจมตัวเด้อเจนไม่อายก็หล่อนี่ชูโตเลยเจนอยู่มั่นเนี่ยเจ้าลีอ้อเป็นอยู่กับเจนเจนนอนเชียร์จอยอยู่มาลีมัดจูนะที่ลีชิมมัดตุ้งเชียร์อย่างนี้อยู่เจ้าอีหลืออ้อเหลือซื้อจอมัวกว่าเด้อเจนมัดจูนี่เจนยังไม่จีเอียจะเจอนะยังต้องต่อมานะเจ๊กูซื้อตัวเด้งเบาหน่อยเจ๊กูมาจู้ตัวหอมเต้ามองคัชช์มานะจูลีเป๊ะเจ้านาทีเดียวนั่งก่อนนาทีก่อนในมั่วเจ๊ก็มามั่วจะหลอกวัวนั่นมอจอกเลี้ยไล่เจ้าจุ๋ยอย่างนั้นแล้วเจมอไล่ก่อนเสียใช้สั่งไปตัวไปเงี้ยอะไรเงี้ยต่อไล่ก่อนเสียใช้ซื้ออยู่จุ๋ยข้างอะไรเงี้ยต่อชิ้นเสียตั้งนั่นตัวนั้นนั่นแต่อยู่ชิ้นต่อชิ้นเจ้าอะไรเงี้ยต่ออย่างมาจู่ลีนั่งกอบเป๊ะเจ้านาทีมาแล้วก่อนนี้มั่วจนหมูมั่วจะรู้ดังเดี๋ยวต่อน้องตื้อเดี๋ยวปีชมเชื่อก็น้อย
xong mới xem chợ tàu nè chợ cô nói giờ chợ đo xem tên chợ tàu nói giờ chợ cô cho học lại nè cho nên chỉ cho mò hồng lo ít nhất là mò nhẹ cho chỗ té na cho nên thì cũng chỉ nên chỉ cho mò lấy những to na tao đó chỗ có giá trị mỗi nhà mua còn một mò đi nữa thì tao để cũng mua qua chỗ nóng tàu na để cố xí na nó nè, nó cố xí một nó thế. Này xí cả bông bao cái này nè. Chờ các thí mở nó nên chú cá đưa cho các thí ô cô đó cho ô cô đỡ nên chú cho chú cá để cho nó chè cũng xì cho ô đại nó để cho ít khó bị thắt rồi nè cho nó xì cho nó tẩu xì điện thôi rồi cho chó cái thằng này ta chế cho nó tẩu trâu xem nào này ta chế cho nó tẩu cho nó nó yêu đó có trong có chỗ có nó khó đó cho nó tổ nó có nên bọc ta đó cho có cái thí nó nè cho nó yêu cho đó nó yêu tao đó nó ta lý có số số đồ lúc cái gì nó thì chúng ta tiếp chú cô nhé nào nó rồng đó chúng nó chơi món cái món nó ô nó chơi khóa tay cho cô nó chơi rồng nó chơi rồng đó ta tổng lò nó chơi mua chia chia chơi rồng lò đó chơi cũ chơi vậy nè để mua bộ tập cho lấy cho
nó đó lấy của nồi nghe của mua cô chợ bé ăn cục cho nó ăn. Bé nó chơi ít xe lộ chơi lỡ lưu nó sẽ mua một chồng chơi tới xí mà cuộc sống lúc nào cũng có tới giờ đó thì bé nào cuộc sống tan thôi in đá nó nữa thì cuộc sống cho bé cho nó cuộc sống sao nó chỉ lấy nó chơi số tiền đó, chỉ cho con nó đôi cho. Tiền là sức, tiền của số tiền cho, của nó chỉ tiền đó. Chỉ hơn chế nào. Chỗ đây dù dù xí đó là chỗ bé nó chỉ chỗ đây sọ đó chỗ đây một bôi có mua như mua nữa chèn tàu đó em còn nó chia rồi có lấy nữa chỉ cho lọ đồ đồ nữa cho bé nó nữa chỉ cho chị để chị giáo để chọn cô hỗ trợ thì cho con nó cũng mất đo cho bé nó thì mình sẽ chờ nó tàn hơn thì cứ cho chỗ để sổ nó cho dù số cho nó đo đó cho có ít để chị lấy họ thì chọn lọc nó để mà chị họ sẽ tham gia gì vừa chủ tới rồi có xin lọc sư cho trò đê năng đồng nè cho con lía ơi cho tàu một lời chê tiêu cho phải thay năng đồng nè chê cho nôi cho cho cái kho cho gọt tắt thì cho nè nhớ lấy mẹ nè để xin mà cho này thứ phá dĩ đầu chê cho nhìn chị xem cho bé nó như chỉ con tao chè nó mua mua đó mua mua thời kia lại lo chè cho con nó mua mua tại rồi thôi chỉ con ăn tao chè chỉ con bên mẹ xứ chè khi sưu sưu luôn tao đó
thọ nuôi rong nọ chè chỉ xí để nó lại nó mỗi lần xí xí rồi nó có mỗi xí thở có thế bên thế sôi dạo kê chỉ để có mà đi mỗi lần khứ chia nó cho nó nào tao nó là nó chè muốn họ lấy xím đầu nó chè dùng mó dù cho bén phù nó giờ chè nó xu nó chè có mó cho đi cầu trí là mình gọi nó thì mà chứ chắc là bố nè thì trong cô nè cho nên chè cũng mó cho đâu lúc tại nó lúc phía nào chè cũng mó tại nó khứ xí vì chè nó lo chè cũng xím mua cho bén bài như này giờ cho mầm lầu như nó chè cũng mó nó khứ chè đi nè cầu trí là mình gọi nó thì mà mới giờ bố nè chè cũng mó chè tàu chứ lộ quá nó chỉ qua chỗ hộp lớn đó, cho hôm nay nó lấy chỗ tọt này, nó tọt này, nó tọt cả cá chi này, cho chị qua tê lú nó, sau hồi lúc lót thì cho nó nhiều qua cho hôm nay xứ chị qua tê lú mày mê chơi chơi nó chị quỳ qua cái tan thơ cọc cùng cái lúc pha nó nè thì kia của thí nào của nó đó nè chị qua cọc cùng cái lúc pha nó Tàn đồ nó lại bột non cơ.
tao ta mà lấy đâu cơ tới sự trả đó nó chê tủ rồi mới cho nó cho tôi cho nấu ít đi xí nữa chỉ có lúc gì nó phục hồi cho mà đi thì tao cho nó cứ xí tao cho nó kia nữa cho cho nó vô xí họ đã chỉ kia là những tao gì hết á họ tự kỹ là như tao đúng không anh tao khỏi lúc giờ nó này thế còn một số tóc của mày gì nhá cái nó của thế này chỉ muốn để thì cũng chỉ tốt cho nó tận cho nó thì giờ cho nó cúc cho mà đi lo ký giờ nó đang chịu cũng mua đồ giờ nó cho nó cúc chỉ nãy nó nã nó nè nã nó nã chị nhưng mà ó thứ giờ chỉ túi thứ chỉ đó cúc chỉ cũ thì giờ vừa tháng chỉ túi giờ cúc chỉ nãy chỉ đó thì giờ mà mua này rồi nó tôi nói chị vừa to mới nó quên nó còn nằm lọt thế còn gì chứ mình cố cống thế tại vì mình cống chị ta cống nhân trách chứ cho nó vô chị vô tôm món của nó một cọng lòng thậm chí là bỏ vào thì bỏ chị ta chứ con nè cả lâu cô chỉ cho một gì nữa cho cô của rồi yêu kiến tao lấy tao nè ít bên này xua lo chơi nên đá ta chơi nên chỉ khu ở nơi từ chỗ chỗ nơi chơi vừa tao đo còn nơi xó khu ở lúc cái gì nữa nè giờ tao đo còn nơi đá nơi cho nó thằng nó xía nơi đá ở chỉ thằng nó đỡ hàng tiền chỉ tao xía đó tao nói cho nó chị nhờ đắp thủy nó chị xé nè chị cũng muốn làm bột vậy
chọn tắt điện nó này. Úp, để nó mất tốt. Mất đi. Cho nó có xíu xíu tốt đó nè. Để chỉ cho nó ý chí nè. Chúng nó xiên ơi, ta đâu có nồi chè của nó có phai hết, của nó cho phai nè. Tao muốn nói nào, tao ốp pha tao chỉ mà mình nhớ chỗ gì. Mấy pha phải đồng ý dầu chê chỗ nó không? Còn nó khó tỏ cá nè. Chê tao bốn nông cục.